pini apo men Francis. Lason aphansi, laso amen abang clear nangji, latum clear-edet. Lahai amen si mane penang thap pulo neli, penang pakeng dulu. Lasi ilitum lahai abang ta chelang ponbom nangji, lasi jasemet ke Terang atum abangsi kecharli kenangsot lo pusi neli matha. Lasi la aron alam than chot nangji pulo ta kaprek asap ilitum chethan jumung nang atum asi neli than chotlo. Lasi aron le puthot lo rui pilo bang thomkep ra kethom abangke non panel pen jongsi paklang pulo tangte ilitum lasi kroi nangpo, jongsi chekroikre pulo tangte nangtum kado kita dak ke arai dolo mane secretary choi mane president choi kita do-an longlo, nangtum anta long muke nangthanlo, bang thomkep ra kethom abangke rai nangpo, banghini abangke la lo, lapen bang thomkep ra kethom angbong si la secretary president pen chinglok do-an atum si chepak. Lasi neli thek la aron lama lam than si tong. Hoi pen, dak ke bang, ason ang. Pini dak, niphai kep arni, September 26 lo, dak la Amri Karbi Jutang Asong havar amei pen Chongmeipi arnisi apharman aphan thekponlo, lasi ahokpet Chiripi amei pen apikhala ateng pen atum labangso arni kemanlo, lasi labangso along ilitum Chiripi amei pen sitame kelang charlidunji aphan pu observer ni kemanang toidunlo, ilitum kadokave Diphu pen Chiripi amei pen bangpho jutang along pen rapet dak abang pen pini mesen pen non kevangji bangso aningkan 2024 pen 2026 an ningkan hini apharman aphan Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society Amri ECS havar amei akimi a-committee sengpon longlo. Lasi kadokave dak Samchom atum aphan alangtum aru amei kevan chehangsi Samchom 16 ason dobot. So ateng pen pini dak ason ave, rong asar atum pen bangso Chongmeipi peman ponlo, lasi kadokave kachingki kachingvai aphan kadokave jutang pen dak thip labangso committee puthot ako akimi committee aphan chingvai ponlo, conference labangso along kadokave chingki chethan ponlo, lasi akimi a-committee seng ponlonglo. Lasi ilitum dak kevang pen isi ning kethe ning karong lo, dak arat atum kachito kethe jutang reng nangji, itum Karbi akhei pindeng sumpot ingcho nangji, nim rokom tot pereng ver nangji pu kematha pen dak dhorom alam chipipe, political party alam chipipe, kuljon alam chipipe, dove ning isipet pen nangtum chingrum pen pini non kevangji ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman aphan kachesik kachesik alam tias kami dak chingrum ponlo, lasi ahoklo Karbi Jutang Asong ECS non an abangke ningkan 47. Kevangji ningkan hini apharman abangke ningkan apharman abang abangke nangvai ponlo dak pen, non dak non dak pen si ningkan nangvai ponlo, lasi bangso arpu ateng pen si neli kevangji lang aphan sitame jutang apharman abangke neli mesen me pen kapadu Tangte sir, nangli ahin pen non la keklem pon chengji asai abang kopi asai si patirpi ponji? Abangke, non pini abangke president lapen secretary lapen mei pon pin abang si lasi non kevangji chisi chikung 16 aman arni abangke nelitum executive amei dopon, halabangso arni abangke ako reception committee pusitame nelitum seng ponpo. Lapen detlo pulo tangte nelitum ahavar aterang team pusitame nelitum kahumri dam aphan pangcheng ponpo.